Элькунлэн шоркараз студентъёслэн 27-тӥ дунневыл универсиадазылэн тылэз 9 часын ӵукна вуиз. Таӵе бадӟым ужрадлы Ижкар рос-прос дасяськиз. Тылэз кар урамъёстӥ нуон эстафетае шаерысь тужгес но дано адямиос пыриськизы. Котькудӥз понна со бадӟым дан но шуд. Таӵе универсиадае пырисько туж шумпотыса, малы ке шуоно, таӵе мероприятие первыез ай, нырысетӥез вообще таӵе эстафета проходить каре. Вот, мон туж данъясько, что мон сюри 47 калык пӧлы факел нуысьтыз луыса. Универсиадалэсь тылзэ утёнэ, солы сӥзем митингез радъянэ трос калык пыриськиз. Адямиос понна со зэмос праздник. Туж трос волонтёръёс кыстӥськемын, туж трос адями, туж шулдыр настроение ваньзылэн, соин ик мынам туж умой настроение таӵе мероприятие асьме дорын ортче шуыса. Таӵе ужрад автомашинаосын ветлӥсьёсты гинэ кӧня ке ӝожомытӥз, дыр. Тылэз нуонъя эстафетаен сэрен угось куд-ог урамъёсты огдырлы пытсаллязы. Но бадӟым праздник мылкыд ӝоже нокинэ ӧз уськыты. Казаньын ортчоно шудонъёсын Удмуртия студентъёсмылэн вормонъёсызлы оске. Мугез но солэн вань. Асьмелэн туннэ нуналлы тодмо ньыль адями отчы пыриськозы, студентъёс, спортсменъёс. Но соин ик али отбор ортче на, ик но малпасько, может быть, тӥни со лыд ещё йылоз на гес ай ко. Тылэз нуонэ оглом 47 адями пыриськиз. Соос пӧлын милям ӵош ужась эшъёсмы, спортлы сӥзем передачаосты нуисьёс, капчи атлетикая дунне чемпионатлэн призёрез, Барселонаын ортчем Олимпи шудонъёсы пыриськем спортсмен Марина Азябина но физкультураез но спортэз азинтэмез понна дано знакен пусъем журналист Илья Вихарев. Нош универсиадалэн факелэз бордысь шор площадьысь чашае тыл ӝуатыны оскемын куасэн бызьылонъя Олимпи чемпионкалы Тамара Тихоновалы. Александр Бекузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.